Qaqqat sisoorsinnaasutut ulorianaatilittut isigineqartut nakkutigineqarneri nittartakkatigut malinnaaffigineqarsinnaalerput. Alapernaarsuanitta sumut killinneranut takutitsiumavugut, pissutsit maannakkorpiaq imaluunniit qaammatikkaartumik qanoq inneri takutikkumavagut naliliinerit. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput nutaarsiassallu allat tikitsinnagit allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Angut 20-nik ukiulik, meeqqamik ataatsimik ukiulimmik meeqqanillu allanik 15-it inorlugit ukiulinnik pinngitsaaliisimasutut Eqqartuussiveqarfik Qeqqani ippassaq eqqartuunneqarami Danmarkimi tarnikkut napparsimasunut napparsimmavimmi piffissaligaanngitsumik katsorsarneqartussanngortinneqarpoq. Ilanngutassiami saqqummiunneqartut sakkortusinnaaneri ilisimatitsissutigissavarput. Naapertuilluanngitsuliornerit unnerluussissut naapertorlugu 2021-mi januaarip naaneranit 2022-mi oktoberip akornanni pipput. Det er en usædvanlig sag. Suliaq nalinginnaanngilaq, meeqqanik mikisunik naapertuilluanngitsuliornerit naammattoorneqartarnerat qaqutigoorpoq. Af den her karakter. Niviarsiaqqamik ataatsimik ukiulimmik pinngitsaaliineq siorna oktoberip 22-ani Sisimiuni inissiami pivoq. Angut tamatuma saniatigut unnummi tassani niviarsiaqqamut sisamanik ukiulimmut iluatigut atisaanik kiviliisimanini pissutigalugu kannguttaatsuliorsimasutut aamma unnerluutigineqarpoq inatsillu tunngaviusoq naapertorlugu killisiorneqarluni. Meeqqamik ataatsimik ukiulimmik pinngitsaaliilluni atoqateqarsimasutut eqqartuunneqarnermi saniatigut 2021-mi januaarimi ullormi ataatsimi 13-inik ukiulimmik pingasunit ikinnerunngitsunik atoqateqarsimasutut eqqartuunneqarpoq. Qaammatillu qulit qaangiuttut 14-inik ukiulimmik atoqateqarsimasutut aamma eqqartuunneqarluni. Unnerluussissut naapertorlugu eqqartuunneqartup inuusuttuaqqat 15-it inorlugit ukioqartut ilisimaarisimavaa taamaammallu mianersuaalliortumik iliuuseqarsimalluni. Så han nægtede sig skyldig i Meeqqamut ataatsimik ukiulimmut atornerluisimasutut sisamanillu ukiulimmut kannguttaatsuliorsimasutut pinngitsuunerarpoq, pissutsilli allat nassuerutigai. Angut 20-nik ukiulik Danmarkimi tarnikkut napparsimasunut napparsimavimmi katsorsarneqartussanngorlugu eqqartuussivimmi eqqartuunneqarpoq. Det er jo en forfærdelig sag. Suliassutigut tamatigut amiilaarnarpoq, taamaammat eqqartuussisoqarfiup unnerluussisussaatitaasutulli naliliilluni taama pisoqaqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu tarnikkut napparsimasutut katsorsarneqartussanngortitsinera ilorrisimaarutigaara. Angut 20-nik ukiulik siorna oktoberimili naapertuilluanngitsuliornermi kingorna Danmarkimi tarnikkut napparsimasunut napparsimmavimmi tigummigallarneqalerpoq. Tassanilu aamma katsorsarneqassasoq unnerluussisussaatitaasoq nassuiaavoq. Paamiuni angut 42-nik ukiulik ippassaq aallaasersortoq politiit tigusaraat. 42-nik ukiulik angummut 33-nik ukiulimmut issussimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Ole Hall ullaaq oqarpoq. Seqqortoqarsimaneranik ullaap tungaani aqqaninngulersoq nalunaarfigineqarpugut. Eqqortittoqanngilarli. Angullu ajornaquteqanngitsumik tigusaraarput, Ole Hall oqarpoq. Pasineqartoq Eqqartuussiveqarfik Sermersuumi ullaap tungaa sassartinneqarpoq. Suliaq politiinit misissuiffigineqarnerani ulluni 28-ni tigummigallarneqassasoq matumani aalajangiunneqarluni. Københavnimiittut Kalaallit Nunaannik Issittumillu soqutigisallit Arctic Festival 2023-mut, tassa Issittoq pillugu festivalimut aqagu arfininngornermi sapaatiuppallu alakkaasinnaapput. Arctic Festival 2023 Københavnimi illu Atlantikumi pissaaq, tassanilu saqqummiisoqassaaq oqalugiartoqassalluni kiisalu saqqummersitsisoqassalluni. Issittoq oqallisaaqaaq aamma Kalaallit Nunaat. Sillimaniarnermut takornariaqarnermut silallu pissusiata allanngoriartorneranut tunngasuni pisoqarfioqimmata oqallisaaqaat. Taamaammat ukioq manna Arktisk Festivalertitsinissarput taakkuninnga soqutigisalinnut sammisumik aaqqissuupparput. Ingammik Kalaallit Nunaat soqutigineqaqaaq. Kalaallit Nunaata Københavnimi sinniisoqarfianeersoq Arktisk Festivalimillu aaqqissueqataasoq Kim Falk Petersen oqarpoq. 2019-imi siullerpaamik Arktisk Festivalertitsisoqarpoq. Coronavirusi nunarsuarmi tamatuma kingorna tuniluummat 2020-mi Arktisk Festivalertoqanngilaq. Illut Atlantikumili siorna ulluni marlunni Arktisk Festivalertoqarmat alakkaasut 4000-ingajaapput. Ukioq manna alakkaasut amerlanerussasut aaqqissuisut ilimagaat. Qaqqat sisoorsinnaasutut ulorianaateqartutut isigineqartut nakkutigineqarneri maanna nittartakkatigut malinnaaffigisinnaalerpatit. Tamanna aatsitassanut Naalakkersuisoqarfimmiit periarfissaalersoq saqqummiunneqaqqammerpoq. Allaffimmiit uannga uku inuit marluk nittartagaq una saqqummiunneqaqqammersoq Ujarassiornermut Immikkoortortaqarfimmeertuusut aqutaraat. Alapernaarsuinitta sumut killinneranut takutitsiumavugut, pissutsit maannakkorpiaq imaluunniit qaammatikkaarluni qanoq inneri takutikkumavagut naliliinerit. Kalaallit Nunaanni qaqqani qajannartortaasunik innuttaasunut isumannaallisaanikkut aarlerinartorsiortitsisinnaasunik misissueqqissaarnerit, ikkussuinerit alapernaarsuinerlu tassani innuttaasunit paasissutissat takuneqarsinnaassasut nittartakkami allaqqavoq. Innuttaasut sumiikkaluartulluunniit atorsinnaassavaat, uani massakkut pineqartunut pingaarnerpaajussapput immaqa Uummannap sulluani qaqqat qajannartoqarfinni qanittumiittut nunaqarfinni Uummannamilu taakkua soorunami aamma paasissutissanik tuniorarusuppagut. Uummannap sulluani Nuugaatsiap ungasinngisaani qaqqap 2017-imi nakkaatereernerata kingorna tassaarsuartitsereersorlu. Soorlu uani pisuusaartitami takuneqarsinnaasumi qaqqat makkua misissugarineqarlutik nakkutigineqalerput. Uani assimi siullermi immaqa kangimut issigiu. Assiliiviit uuttortaatillu assigiinngitsut sumiiffinni ikkussorneqarsimasut atortorissaarutigalugit aamma Schweizimi qaqqanik nakkaasussanik alapernaarsuisartut suleqatigalugit maanngaanniit nakkutilliisoqalerpoq. Taakkua qaqqat qajannarsinakoq immaqa qanoq piffissap ingerlanerani ineriartornerat malinnaaffigissallugu, paaserusullugu, suut taamatut ilinersut, taavalu neriuutigaantigut aamma piffissaalluarallartillugu immaqa sisoornermik annertuumik pisoqartinnagu, ersiutit immaqa siulittuutaasinnaasut immaqa annertuumik sisoortoqangajalerneranut immaqa takusinnaanissaat. Innuttaasulli paasissutissanik aalliinnaratik aamma namminneq nalunaaruteqarsinnaapput. Ujaqqat nakkaanerit takusimagaanni nalunaarutigineqarsinnaapput. Nittartakkakkut ingerlaguni immaqa pisariinnerpaavoq. Tassani aamma nunap assingani immaqa takunniffiusimasut sumiiffiit pisoqarfiusimasut immaqa ersarissumik sumiissusilersamit nalunaarutigineqarsinnaapput. Sumiiffiit alapernaarsorneqartut massakkumuugallartoq immaqa marluupput tassa. Naliliinerit nutaat qaammammi pingasunngornermi siullermi saqqummiunneqartassasut pilersaarutaavoq. Anorersuaq Kiaran Tuluit Nunaata Kujataani Qeqertanut Channel Islandimut anngukkami malerujussuartitsivoq. Anorersuup Europamut aqqusaarnerani ikinnerpaamik inuit qulit ajunaarput. Hollandimi inuk ataaseq ajunaarpoq. Aamma Tysklandimi inuk ataaseq orpimmit uppiffigitinnermi kingorna toqusimasoq oqartussat nalunaarutigaat. Maani Belgiami Gentimi inuit marluk aappaa meeraq tallimanik ukiulik orpimmik uppiffigitissimapput. Naallu ingerlaannaq napparsimaviliaanneqaraluarlutik akunnialuit ingerlaneranni toqusut oqartussat nalunaarutigaat. Anorersuullu pitoraatinnginnerani mianersoqqusisimagaluarlutik Gentimi borgmesterip oqaatigaa. We hebben vanuit de stad gecommuniceerd en inderdaad gevraagd aan iedereen van binnen te blijven. Kikkut tamarmik isersimaannarnissaat piumasaralugu allaffeqarfitsinnit avammut nalunaarutigaarput. Aamma naatsiiviliarsuit iliveqarfiit allallu orpinnik avatangiisillit eqqaaniinnissaannut mianersoqqullugit. Door het parket afwachten. Nunatsinni piffissaq eqqarsaatigalugu Europamut qaninnerulernissarput anguniarlugu nalunaaqutaq ukiuunerani nalunaaquttamut ukioq manna nikisinngikkippput, USA-mi arfininngornerup sapaatillu akornanni ukiuunerani nalunaaquttamut nikisittussaavaat. Ukiuunerani nalunaaquttamut nuunnermi nalunaaqutaq kinguartinneqartarmat sivisunerusumik sininnissamut periarfissaqartaraluartoq nalunaaquttap aasaanerani ukiuuneranilu nikisittarnera inuup peqqissusaanut sunniuteqarnerlussinnaasartoq sinik pillugu ilisimatusartoq oqarpoq. So things like, you know, attention, being able to Maluginiaasinnaanerit arlalinnillu ataatsikkut ingerlatsisinnaanerit, tassa multitaskersinnaanerit, nalinginnaasumik pisinnaasarisaraluarlugit nalunaaquttat nikinnerini sunnerneqarsinnaasarput. Nalunaaquttammi nikinnerani sinnakilliortoqarsinnaasarpoq, sininnerullu pitsaassusaa sunnerneqarsinnaasarluni. Taamaammat ajutoortarnerit eqqarsaatigalugit eqqarsartaatsikkuinnaanngitsoq timikkulli pisinnaasat sunnerneqarsinnaasarput. Impacted. Nanortalimmi inissiat silataani iikkami qalipakkat soorlu uku illoqarfimmi inuusuttunit naammassillugit ukioq manna suliarineqarput. Kujataani suliniut sanasat siullermik Qaqortumi taavalu Narsami Nanortalimmilu inuusuttunit peqataaffigineqartoq suli ingerlarsorpoq. Nanortalimmut ukioq manna tikeraat inissiat silataani qalipakkat assigiinngitsut arfineq-marluk maluginiarsimassavaat. 16-inik ukiulik Linda Maria Eliassen Uuminnga Neriuut nukittuumik atsersimasaminnik qalipaaqataavoq. Niaqqualu qungasialu qalipappakka. Torsdag. Heidi Selma Kujataani inuusuttunut suliniummi sanasami aqutsisuuvoq. Suliniut 2018-imi Qaqortumi aallartimmat una arferuppania aamma una inuusuit siulliullugit suliarineqarput. Tamatuma kingorna Narsami Narsap Atuarfiani qalipagaq una Ujuaangivasik aamma piviusunngortinneqarpoq. Nanortalimmi qalipaaqataasup Linda Maria Eliassenip taama qalipaasalernissani meeraanermini takorloortarsimavaa. Qalipaat soqutigerusorujussuuara, mikigallarama qalipaasalerpunga, taava qalipaat nuannarilerakku, alligama imminut oqarfiginikuuvunga alligama qalipaasunngussasinga. Unalu suleqatigiiullutik qalipakkamikku ilikkagaqarluarsimanerarpoq. Nerleq qalipapparput, sapernalaarpoq siullermik sapernalaarpoq, taava tulliani nuannersigami nalunaal. Nanortalimmi suliami qalipaasut inuusuttut quliullutik suliaqarnertik ingerlalluarsimasoq Linda Maria Eliassen isumaqarpoq. Nuanneqaaq, tamatta ikioqatigiilluta nuannikulooqaaq. Kujataani suliniut sanasat Kommune Kujallermit aamma Danmarkimi aningaasaateqarfimmit UAK Foundationimit tapersersorneqarpoq. Inuusuttunik taama sammisassaqartitsisarneq ingerlaqqissasoq suliniummi aqutsisoq Heidi Selma oqarpoq. Qanorli ingerlariaqqittoqassanersoq pillugu innuttaasunik isumasiuisoqassasoq taassuma aamma oqaatigaa. Nanortalimmi suleqataasoq nunaqqatiminut ima kaammattuutissaqarpoq. Ja, paarilluarneqartariaqarpoq. Kujataani inuusuttut 15-iniit 35-nut ukiullit 200 sinneqartut suliniut peqataaffigaat. Eqqumiitsulianiit aqagu tilluunnissarsuaq pillugu takusaqassaagut. Akissarsiutigalugumi tilluuttartut Kalaallit Nunaanni siullermeerlutik aqagu unammisussanngorput. Unammisussallu oqimaalutarneranni najuuppugut. Kalaaleqatitta Frank Madsenip Rumæniamiullu Octavian Kretip aqagu unamminnginneranni Fitness GL-imi ullumi oqimaalutarneqarput. 71 kilo. Rumæniarmiorlu Octavian Gratii aqagu unamminissaminut piareersimalluarneqarpoq. Турецкому он мяч стабил. Unammilluarusuppunga ajugaarusullungalu unammisassama misilittagarai ataqqillugit unamminermi malinnaavigeqqissaassavara. Визор, trebuie să țin cont de experiența lui. Unammisassaalu kalaaleqaterput Frank Madsen unamminissamut qilanaaqaaq. Jeg forventer, det bliver en fed kamp. Naatsorsuutigaara unammineq pikkunassasoq, unammisassara periataallaqqissuuvoq sakkortuumillu tillussisinnaalluni. Taamaammat qasutinniartussaavara naggataatigullu ilisimajunnaaqqillugu, tassa knockouterlugu. Lave en knockout sidste omgang. Tilluunnermillu ilisimasallip nunatsinni akissarsiutigalugu tilluuttartunik unammisoqaqqaalernera pissangatigeqaa. Maani aatsaat taama pisoqalernera pissanganartorujussuuvoq, Frank kalaaleq qanoq angusaqassanersoq unammisassannilu naapileruni aappaa unamminerujussuunikuugami Frankillu unamminerani killini kisianni imminut tatigaluni taama saqqummilernera sapiissisoqarluni ingerluni taanna pissanganarpoq, neriuppunga aamma isiginnaartoq toqariarluassasoq illersuiartorluni. Nunatsinnilu siullermeersumik akissarsiutigalugu tilluuttartunik unammisoqaqqaalernera sunniuteqarluarsinnaassasoq Jørgen Boasenip ilimagaa. Tassa sunniuteqarsinnaavoq, takutitsisinnaassappata piumassisoqartitsinerulerluni uummaaritsitsinerulerlutik. Maani nunatsinni unammisitsiniartarnerat ajornartorsiutaasarnermik angalanerit akisunermik. Taava qujanartumik sponsoripparujussuarnik nassaarnera kingorna una iluatsippoq. Rumæniarmiorlu aatsaat siullermeerluni nunatsinniikkami inuit naapitani inussiarnersuunerarlugit unnersiorpoq. Da, sunt prima dată în Greenland, în orașul Aap, siullermeerlunga Kalaallit Nunaanniippunga illoqarfimmi Nuummi, uannut illoqarfik immikkuullareqaaq inuilu inussiarneqaat. Frank Madsenilu inunngorfimmini unammisussanngornini qilanaareqaa. Det bliver fedt. Det er en drøm, jeg altid har haft, siden jeg begyndte at træne kampsport. Nuannissaqaaq, timera atorlugu unammисaleramali takorluugariuarsimagakku. Aappalaartoq teqeqqoq tungujortorlu tassa taakkuupput. Isiginnaartussallumi tilluuttartunik ajugaarusussuseqartunik isiginnaarsinnaasut Jørgen Boasenip oqaatigaa. Tassa naatsorsuutigisinnaassavaat, kalaallit tilluukkaangamik immaqa taanna ajugaarusussat pigisaramik sakkortoorujussuarmik qunusuissisoqarlutik ajoraluartumik taanna imminut soqutigiunnaarlutik illersorpiarunnaarlutik tilluutilertaramik, pissanganarsiterujussuartarpai unamminerit. Fight Club Nanook unammisitsinera Fight Night aqagu arfininngornermi maani Nuummi ingerlanneqartussaq KNR TV-kkut toqqaannartumik arfineq-marlunniit aallakaatinneqartoq malinnaavigineqarsinnaavoq. Tallimanngornerup unnua tassaasarpoq maani kanalimi aallakaatitassat aliikkutassaanerusut. Qilanaartuusilaassavassilu. Tassami James Bondip kammassua katittussanngorpoq, katereernermili kingorna ajorluinnartumik pisoqarpoq. Suna pineqarnersoq paaserusukkukku filmi James Bond unnugu 10-nut aallakaatinneqalerpat aallakaatitassat allat naariarpata isiginnaarniarisiuk, sapaatip akunnera naalluarisiuttoq unnussiorluarisilu.